Kai nang maundang kita datang ke sini. Kenapa? Karena menurut akal kita, kadang mungkin ulun sampai malam hari ini jam seini. Karena ulun berangkat dari Jeddah semalam, habis selesai umroh dari Jeddah itu kemarin pesawat diterbangkan waktu maghrib waktu Jeddah. Sampai ke Jakarta tadi pagi jam 10. Sedangkan tiket ulun jadwal terbangnya jam 19:15. Hanya terbang dari Jakarta lo ke Banjarmasin. Waktu Jakarta terdudi pada waktu kita Banjar. Ulun hitung-hitung paling cepat ulun datang ke Banjar 10:30 malam. Jam ini nah 10:30 sekarang. Ulun hitung-hitung jam ini hanya turun di bandara. Habis itu dibawa pulang ke sini. Nusianya 1 yok ini banyaknya nembus ke sini. Mungkin bisa jadi jam 11 lewat hanya sampai di tempat ini. Tapi berkat kai yo. Jadi ulun lawan asisten ulun semalam batawasul berkat kai sabur guru wajar. Ada haji jalannya kan ajar. Ada haji jalannya ajar. Ternyata baya tadi pagi sampai di Jakarta ulun masih minik mikirkan sampaikah ulun di kesini kada kah? Sekalinya alhamdulillah guru ujar Pak Dirutnya tadi kami ada dapat tiket sebuting takapit nah sebuting tiket takapit Garuda terbang ke Banjar jam 11.45 waktu Jakarta. Alhamdulillah jam 3:30 tadi ulun sudah sampai di bandara di Banjarbaru. Alhamdulillah dan ulun yakini ini semua berkat karomat Kai Sabur. Alhamdulillah kita pribadi merasakan bagaimana karomat Kai dan ulun malam ini memasang nazar sebuting bila kabul jo ulun hendak maharati kubah Kai. Tapi najarnya ulun dah nak medahkan. Bapak medahkan model-model karena bila kuburan Kai baharat berarti kabul tuh najar ulun. Itu aja patokannya. Dan beliau diterima umrahnya, mudah-mudahan disehatkan badan. Alhamdulillah. Fadhal ya Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad as-sirril masun wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi yub'atsun. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi SAW, malam hari ini banyak sekali berkumpul di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul bersama beliau-beliau, Allah Ta'ala menghadirkan roh datuk beliau di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan berkat kita mencintai kepada ahlul bait Nabi, kita nanti diberikan Nabi syafaat di hari kiamat. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama yang malam hari ini pun banyak sekali hadir. Guru-guru tuha kita juga anum-anumnya banyak juga yang hadir. Pun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan pian barataan segenap keluarga besar almarhum wal maghfurlah sahibul haul yang kita hauli pada malam hari ini, yang kami hormati hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dihujani rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan dengan berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam serta
berkat undangan daripada sahibul haul kita bisa berkumpul pada malam hari ini. Wabil khusus ulun pribadi yang pada malam hari ini bisa berhadir melewati dua undangan insyaallah. Pertama memang undangan secara zahir, yaitu dari pihak keluarga menyampaikan undangan kepada kita. Yang kedua insyaallah ini merupakan undangan langsung daripada sahibul haul. Kai nang mengundang kita datang ke sini. Kenapa? Karena menurut akal kita kadang mungkin ulun sampai malam hari ini jam seini. Karena ulun berangkat dari Jeddah semalam, habis selesai umroh dari Jeddah itu kemarin pesawat diterbangkan waktu maghrib waktu Jeddah. Sampai ke Jakarta tadi pagi jam 10. Sedangkan tiket ulun jadwal terbangnya jam 19:15. Hanya terbang dari Jakarta loh ke Banjarmasin. Waktu Jakarta terdudi pada waktu kita Banjar. Ulun hitung-hitung paling cepat ulun datang ke Banjar 10:30 malam. Jam ini nah 10:30 para. Ulun hitung-hitung jam ini hanya turun di bandara. Habis itu dibawa pulang ke sini. Nusianya satu yok ini banyaknya nembus ke sini. Mungkin bisa jadi jam 11 lewat hanya sampai di tempat ini. Tapi berkat kai yo. Jadi ulun lawan asisten ulun semalam batawasul berkat kai sabur guru wajar. Ada aja jalannya kan ajar. Ada aja jalannya ajar. Ternyata bayar tadi pagi sampai di Jakarta ulun masih minik mikirkan sampaikah ulun nih ke sini kada kah? Sekalinya alhamdulillah guru ujar Pak Dirutnya tadi kami ada dapat tiket sebuting takapit nah sebuting tiket takapit Garuda terbang ke Banjar jam 11.45 waktu Jakarta. Alhamdulillah jam 3:30 tadi ulun sudah sampai di bandara di Banjarbaru. Alhamdulillah dan ulun yakini ini semua berkat karomat Kai Sabur. Alhamdulillah kita pribadi merasakan bagaimana karomat Kai dan ulun malam ini memasang nazar sebuting bila kabul jo ulun hendak maharati kubah Kai. Tapi najarnya ulun dah hendak medahkan. Bapak medahkan model karena bila kuburan Kai baharat berarti kabul tuh najar ulun. Nah kayak itu aja patokannya. Allah, ulun sudah mendapatkan artinya ini loh yang dihauli malam hari ini yang menurut akal kada ada jalannya ternyata diulahkan Allah ada tiket sebuting takapit kawa ke Banjar alhamdulillah. Jadi kada maabuti panitia malam hari ini alhamdulillah. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala menyembunyikan tiga di dalam tiga. Allah menyembunyikan tiga di dalam tiga. Satu, Allah menyembunyikan keridhoannya di dalam kebaikan yang sedikit. Ada perbuatan-perbuatan baik yang dinilai oleh kita sedikit pahalanya, tapi ternyata mungkin ini bisa yang menyebabkan kita dapat ridho Allah. Itu disembunyikan oleh Allah. Dan Allah sengaja kada hendak mahawantarkan, mahabarkan, mengumumkan secara belak-belakan kada hendak. Sengaja memang disembunyikan oleh Allah supaya manusia ini pintar-pintar seorang berbuat baik. Bisa-bisa kita mencari celah untuk berbuat baik. Jangan perbuatan yang sedikit kita anggap kecil di hadapan Allah. Jangan. Perbuatan yang sedikit itu bisa jadi tersembunyi ridhonya Allah. Sebagaimana kita rancak belajar hadis, kita ada menemukan cerita bagaimana seorang perempuan yang jadi pelacur, kemudian ia menolong seekor anjing yang sedang kehausan. Berkat ia menolong itu akhirnya ia dimasukkan ke dalam surga. Itu kan namanya kebaikan yang sedikit tapi mengandung ridho Allah yang luar biasa. Maka jangan dianggap sepele perbuatan kebaikan walaupun sedikit. Contoh misal pian ke Pahumaan di sisianto ada misalnya duri pian ugahkan, mau ugahkan duri itu siapa ada hawatnya, tinggal mengangkat sedikit kipayakan atau kuburkan supaya orang kada terjejak. Menurut hitungan kita halus,
belum tentu menurut Allah halus. Bisa jadi gara-gara duri itu pian masuk surga. Bisa jadi aku aja Tuhan kada meitehi sumbah yang monang beribu-ribu rakaat. Aku kada meitehi puasa monang sing banyakan bata tahunan gitu. Aku meitehi pas kau mau gahakan duri, hatimu ikhlas luar biasa, hendak nyalamatakan orang. Aku ketujuh benar melihat kau masuk surga kau gara-gara nginto. Bisa salah Tuhan. Yalah. Kan sidin nama kuasa. Nah, makanya jangan menganggap enteng. Di jalan pian ada paku halus, paku. Ugahakan. Niat menyelamatkan orang supaya jangan kena paku bannya. Bukan ada apa juga guru aja paku tengah timbuk, wah ini orang tublis juga beritaan. Belum tanto usia orang nak pakai ban bocos masih. Nah, kita ugahakan supaya orang lain ini selamat. Ya Allah, ini perbuatan yang halus tapi bisa mendapatkan ridho yang luar biasa. Itu di Anjir Sinjung tuh ada tuan guru, namanya Tuan Guru Haji Muhammad Arif bin Abdurrahman. Itu salah satu murid Guru Saman Mulia, Guru Padang. Haji Arif itu amalan sidin diantaranya bila melihat jalan belubak ditukupi sidin. Beristilah sidin menabukakan tanah menukupi jalan yang beluang-luang. Itu amalan sidin. Matinya bakaramat. Dan karena hendak maulah orang lain nyaman. Nah kita kayak itu juga tuh bagaimana? Mun melihat jalan pinarakai, ayo am ditukupiakan. Nah dintoh. Paham-paham biar. Bila melihat jalan pinarakai itu diminingi, dinyamane kan kayak itu. Wah guru aja lapah aja mau bahadang orang. Nah mana pina banyak duit tukarkan samin. Nah tapal seorang situ. Rakai tapal pulang. Nah lubang di anu jalan belubang kayak itu nah. Ya tapi jalan belubang tuh masih aman-aman aja, nang parah nih lubang berjalan. Itu nang parah pian. Kalau jalan belubang tuh masih aman itu. Kalau lubang berjalan camboh lah lo itu pembukuan. Nah ini satu. Jadi Allah menyembunyikan ridhonya di dalam kebaikan yang sedikit. Yang kedua, Allah menyembunyikan murkanya di dalam maksiat yang sedikit. Setiap kemaksiatan itu mengundang murka Tuhan. Jangan pian menganggap maksiat ganal haja nama ulah Tuhan murka. Bisa jadi gara-gara maksiat yang sedikit maulah Tuhan murka. Apa contohnya yo maksiat yang sedikit? Misalnya apa yolah? Apa yo contohnya yo? Ulun aja bingung nyontohakan nah. Apa yo leh? Nimbak buntut misalnya nah. Aku guru aja nimbak buntut kada banyak kada aja. 5.000 ha. Kawan tuh ada kisah wandi jutaan nimbak. Seorang guru 5.000 sedikit ibarat berdosa sedikit. Ya oke lah sedikit hitungannya. Tapi busia pang 5.000 ini naja Tuhan aku muar banget lawan kau nek. Pas di situ gara-gara menimba nang 5.000 maulah seorang masuk neraka. Naudzubillahi min dzalik. Ini contoh aja Bang lah. Contoh, menang 1 juta tadi itu nimba udahnya ada gitu. Banyak banget kaliannya gitu. Nah, dosanya tuh banyak benar kayak itu nah. Apa lagi contoh lah. Pokoknya kita jangan menganggap nang maksiat tuh nang halus dianggap enteng, jangan. Bal'am bin Ba'ura itu kan ulamanya Bani Israel, bahari lo zaman Nabi Musa. Tapi inya tak doakan Nabi Musa nang kada baik karena mungkin satangah bahiri kah satangah apakah. Bal'am bin Ba'ura ini kan orang yang termasuk dapat ismullahil a'dzam, apa nang disambatnya kabul. Tapi tak doakan Nabi Musa nang kada baik. Tak doakan Nabi awak lain Nabi. Tak doakan Nabi nang kada baik. Nah apa ada diangsuli Tuhan pas jadi gigilaan Bal'am bin Ba'ura. Itu kan halus saja bahasanya tuh muntung aja apalatik menyembati nang kada baik pas ketulahan. Nah, itu termasuk gara-gara maksiat yang sedikit mengundang murka Allah yang banyak. Nah itu yang kedua. Yang ketiga, Allah menyembunyikan wali-walinya di tengah hamba-hambanya. Hamba Allah tuh banyak, orang mana-mana hamba Allah ini banyak di alam ini. Di antara hamba itu ada disembunyikan Allah wali-walinya. Kayak apa Tuhan menyembunyikan walinya? Macam-macam caranya.
Ada memang wali itu yang sengaja disembunyikan Allah, mulai diciptakan sampai dimatikan tidak diketahui oleh siapapun. Ada, cuman beliau ada di muka bumi atau di tempat mana, ditempatkan oleh Allah. Ada misalnya wali itu nang kada dikenal sama sekali oleh orang, tapi barakat sidin berdiam di kutub utara misalnya, atau berdiam di kutub selatan, maka masih aman kutub utara kutub selatan. Orang kada tahu siapa walinya mau mengikuti itu. Bisa, itu memang disembunyikan oleh Allah. Atau Allah menyembunyikan wali ini seperti diolahnya kelakuan si wali itu tidak berkelakuan layaknya wali. Paham gak Bian? Rumus pertama orang jadi wali itu pasti alim. Kada mungkin orang jadi wali mun kada alim. Aja sidin jar majzub kelasnya, sidin ni wali majzub, tapi lihat aja bahari sekolah tak, bahari mengaji tak, tapi kemudian ditarik Tuhan basyariah, akal basyariahnya. Ada juga pang wali nang dasar kada mengaji lalu ini instan. Nah, wali majzub ini istilah keren kita wayah ini, produk dari Allah Ta'ala yang instan. Kalau kita melihat wali kelas Abah Guru Sekumpul, Al-Kutub, Al-Habib Abu Bakar Gresik, itu wali-wali yang kelasnya meniti jalan suluk. Mereka dari belajar bujur-bujur sungguh-sungguh menuntut, dapat guru yang membimbing spesialis ada. Kayak apa perjalanannya nuntut ilmu, kayak apa suluknya, kayak apa amaliyahnya, istiqomahnya. Terus sampai beliau meninggal dunia. Itu kelas-kelas wali nang memang alim, nang nampak dohirnya. Menang kayak itu tuh insya Allah berataan orang kawah aja pang meyakini wali. Akan tetapi semuanya tidak akan pernah sunyi daripada orang-orang yang dengki kepadanya. Bagaimanapun nampaknya karamat si wali, tetap ada pendengki nang kada katujulan wali tersebut. Bagaimanapun mukjizat para nabi itu nampak di hadapan manusia, tetap ada manusia yang mendustakan kepada kenabiannya. Ayo Nabi Musa kurang apa mukjizatnya? Tetap Firaun kada percaya. Tetap apa nang dikehendaki. Nah, unjuk tali timbai tali jadi tadung, timbai Nabi Musa jadi tadung gena untalnya. Hadapan laut, belah laut, macam-macam udah mukjizat, tetap Firaun kada percaya. Nabi Ibrahim kayak apa karamatnya, tetap Namrud kada percaya. Nyata sudah api saking ganalnya apinya menyelukut Nabi Ibrahim itu. Kada kawa lagi Nabi Ibrahimnya nanti diandak ke situ kada kawa, menimbainya hajigin pakai sumpitan. Ketapel, ketapel, sumpitan, cok dibuat ke situ. Saking ganalnya api itu. Tapi kengaran Tuhan menghendaki kulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Api aja Tuhan, dingin nih kan. Salamatakan Nabi Ibrahim. Api sifatnya panas berubah jadi dingin. Asal Nabi Ibrahim getar di dalam. Apa? Mun Tuhan berkehendak nampak lo di hadapan Raja Namrud, ya tetap kada percayanya. Ujung-ujungnya bang Raja Namrud kada percaya lawan Nabi Ibrahim, matinya pun mengenaskan. Ya lah Nabi Namrud itu dimasuki nyamuk dalam telinganya, masuk ke otak, tabuknya tarus ke otak, digerogutinya. Bila kesakitan kepala takoi, ketaweng, ketaweng betul toh. Takoi itu taruh hari-hari kayak orang gila bang, sampai kemudian mati mengenaskan. Mukjizat toh ada yang kada percaya, apalagi ke bawah pada nabi wali nyata ada yang kada percaya. Ada yang pendengki itu udah pasti ada, itu kelas-kelas yang normal kayak Habib Abu Bakar Gresik, Habib Saleh Tanggul, Datuk Kalampayan, Abah Guru Sekumpul. Ini nampak dohirnya nih nampak alim, kelihatan ilmunya, amalnya, tetap ada pendengkinya. Apakan lagi kelas-kelas wali yang memang bertutup diri, sekelas wali majzub, pasti ada yang mendustakan. Orang gila bedakan wali, pasti ada kayak itu. Inya kada sampai mikirkan. Padahal memang Tuhan itu mengulahkan kekasihnya ada produk-produk yang instan.
ditutupinya si walinya ini dengan sifat-sifat yang bertolak belakang dengan manusia normal. Apa tujuan Tuhan menutupi itu? Tujuannya tidak lain diantaranya agar manusia ini bisa husnudzon kepada sidin. Tuhan menginginkan masyarakat di sekitarnya bersangka baik lawan sidin. Itu aja. Orang wali majzub itu kadakawa diambil jadi patokan. Orang wali majzub kadakawa dijadikan guru. Lah kebanyakan nih kadakawa. Tapi mungkin kita pintar mengambil apa namanya sifat-sifat sidin, hal-hal sidin, pinanya mendidik kau aja. Tapi kebanyakan wali majzub tuh kada mengajar. Wali majzub tuh kada mengajar. Kayak apa sidin dah mengajar? Sidin tuh asyik lawan diri sendiri. Sidin asyik sorangan. Sidin kada bebuan. Sidin hanyut sorangan. Sidin kada murang. Asyik sidin sorangan. Kawala sidin mengajar kada kawa. Sedangkan mengajar ni membawa orang. Orang na mengajar ni mau kada mau normal. Inya sadar nang di melalui kau mengajar orang. Ni sidin aja kada sadar. Kada sadar nih bahasa kitanya. Mun sidinnya sadar ya sebujurnya. Bahasa kitanya orangnya kada sadar. Ya istilah kasarnya tadi nang kayak orang gila toh. Tapi sidin gila lawan Tuhan. Kita nih gila aja bang. Gila lawan duit, gila lawan amas, gila nama bini. Gila aja bang. Magilanya lain. ada hubungan sidinnya kan gila lawan Allah. Hanyut pun sidin sorangan. Kada kau mengajar, maka kebanyakan wali majzub kada kawa diambil patokan, kada kawa dijadikan guru. Akan tetapi wali majzub itu mendidik kita supaya bersangka baik terus. Ya melihat kelakuan sidin lah. Apa di tengah umum misalnya, tak sidin berjalan, coba sidin tapeh, betilanjang lagi berjalan. Betilanjang, betilanjang tuh betul belakang kada warna otak manusia. Orang normal mun betilanjang tuh berarti kada normal. Yalah sambeti orang, jurang bungolnya itu pasti dah. Tapi karena sidin nih kada merasa, aja berjalan nah betilanjang. Misalnya nih ada wali nang kayak itu, lu kehilir betilanjang, berdosa lah sidin betilanjang, kada. Karena kada merasa. Imbah itu pulang nang menyembati bang. Nah nama nyembati bisa bermasalah. Makanya bila orang ada nama memedahkan sidin tu wali, lalu kelakuannya aneh-aneh, tinggal menata hati kita pas melihat sidin. Ya Allah, sidin batilanjang husnudzon aja. Apakah di balik sidin batilanjang nih apakah hikmahnya? Kita kada tahu. Nah kayak itu orang. Bahari wadah kami itu bila utuh amut mau batilanjang berjalan kah? Kahulu sungai itu mau berjalan mulai bebirik oleh amut jalan lain bebirik sini lain bebirik amuntai maksudnya mentang-mentang sama karan lalu bebirik situ bila mau sidin berjalan arah ke kalua atau betilanjang himong orang kalua. Kenapa maka himong? Pasti dah bila imbah utuh betilanjang berjalan baik pahumaan berataan hen barakahnya kayak itu. Coba kita betilanjang berjalan rusak benih orang. lain makomnya kayak apa kan kayak itu tuh bahari. Jadi utuh amut ini kan kelas-kelas kayak itu juga tuh betilanjang enggak galernya haji wali amut tuh bahasa muntai artinya tilanjang bulat tuh amut tuh kayak itu. Jadi amut jarang gimana kakanakan hati amut tuh betilanjang bulat kada ada bahasa salawaran lalu tuh amut ngarannya han kayak itu. Beberkat sidin tinggal kita menata hati pas melihat wali amut betilanjang. Apakah nih ada hikmahnya nih yang terjadi nih bila sidin kayak ini. Karena ada waktunya sidin timbul hakun bebaju. Nah apakah tuh pulang hikmahnya? Ada aja itu nang tahu tuh rahasianya cuma sidin wan Allah Ta'ala. Kita ada tahu. Nah makanya bila berhadapan lawan wali majzub, tugas kita cuma menata hati baik-baik. Tata hati baik-baik, jangan sampai ta'etirot sidin. Karena bila ta'etirat wali majzub ngalih minta ampunnya. Ujuran amun wali normal nyaman pian minta ampun. Pian ta'etirat misalnya wali ini normal, sidin beilmu, maajar, bisi majelis, terkenal jadi wali, pian ta sambati datangi sidin. Guru ulun jujur nah pernah menguya pian.
pernah menyembati pian, bahkan ulun menyebarkan fitnah tentang pian. Ulun sadar mbah ditagur Allah Ta'ala, bahkan ulun temimpi Rasulullah nama nagur jangan lagi ikam menyembati guru si Ano. Ulun minta ampun guru nyaman, gurunya normal, nyaman sidin memberi ampun aja sidin pun Rasulullah nyuruh ikam minta ampun wan aku, ku ampuni benar, bahkan sebelum ikam minta ampun aku sudah memberi ampun lawan ikam. Misalnya tuh gurunya normal, ini wali majzub, oh tuan wali minta ampun pangulon, bungolnya kawan aja sidin harus sampai di sini bungol pulang ngalih tapah walon orang wali majzub nih. Makanya jangan banyak pandir belah hadapan orang majzub, jangan banyak pandir. Pian mun hendak ibarat minta napa-napa niat dalam hati aja, ya Allah barakat sidin nah mudahan kabul gitu aja, jangan pati banyak pandir. Bila banyak pandir kalau ku salah pandir itu bener ya nangalihnya tuh kayak itu. Iya mun sidin bahasa sambat bagus kam bini 3 ya sidin, nah bagus kayak itu. Nangalih tuh busi kamu kada babini sampai ke mati, nah sakit kami ini nih taguk kayak liur gitu kata kawai. Nah ini makanya hadapan wali majzub nih kita jaga benar husnudzon nih, sangka baik, jaga benar pian, jaga benar ya Allah. Banyak wali majzub nih kelakuannya aneh-aneh tapi membawa berkah banyak benar. Ada lagi kita di Mangkatip Kalimantan Tengah itu ada namanya Habib Salim bin Mahrus Bahashim, Habib Salim Mangkatip. Nah itu tuh masuk jazab juga orangnya. Sidin bahari pas hari raya haji hari Jumat buhannya mayah sapi lo kok dihiga masjid Mangkatip tak naikkan lagi buhan mau sidin ke masjidan sidin kada ke masjid sidin nyuruh warai sidin membuat di kalambu orang ke masjidan sidin buat di kalambu. Ini jangan dituruti kisah ini lah, ini kisah Habib Salim ini pian nuruti ini pian hungang lain makomnya betul turutin kayak ini. Sekalinya apa bayar orang bulik haji mencari ke Mangkatip gimana aja rumah Habib Salim jar jurang gimana tahuan Habib Salim aku tetamu di Makkah aja dah Jumahat jar. Nah itu orang kita kada berjumahat dasar tulir kada berjumahat. Itu Habib Salim Mangkatip tuh kayak itu orangnya aneh jazabnya. Di pasar Kalanis tuh sidin bisa nanai bako minta duit sidin minta duit kayak itu sidin kelakuannya aneh. Tapi bila orang memberi ipian pokoknya kisah tukang berdagang nih becawis orang bertutukan. Ada nang hebat lagi begeritek hati nang memberi tagih sidin berdahulu. Aku nah di pasar nih bila tatamu abah Habib aku beri 100.000. Beda datang ke pasar Kalanis langsung jaga sidin dulu stop sidin duitku mana 100 kawan beri aku lah kalau sidin 100 ini duitku kayak itu misalnya tak salok sidin berdahulu balik kita ada padah kada ada padah nak beri sidin salok sidin berdahulu kan cuman orangnya kada kawa diambil jadi patokan kada kawa karena majzub jazab ya. Dan termasuk kekasyafannya Habib Salim itu sewaktu beliau Abah Guru Danau itu lagi halus itu bahari Bangaran Zarkashi dibawa oleh Abah Sidin wadah Habib Salim Mangkatip. Siapa ngarang kekanak nih ya mengenai abahnya Guru Danau ujar abahnya Guru Danau Zarkashi ini kan aja jadi bupati ikam hendak anakmu jadi apa jar abahnya Guru Danau aku hendak anakku jadi orang alim kada hendak jadi anakku jadi pejabat amun hendak alim ganti asmuni ngarannya bujuran Habib Salim tuh sejarahnya itu. Nah jadi jar abahnya Guru Danau ganti ya kan Nabi P langsung sampai itu kami sama Allah asmuni ya teh jadi kenyataan lah wayah ini nah nete abah Guru Danau jadi orang besar. Siapa yang kada kenal dengan Guru Danau? Ayo mana sugih mana alim kada kesah ya mobilnya ngeri Alphard Velfire mobilnya
Maulah masjid berapa buah duit seorang? Kada ada duit orang lalu-lalu, sejambal pirot ada duit orang. Duit sidin seorang. Ayo berapa M duitnya? Itu hebatnya Habib Salim mengkatib. Jazab aja orangnya, tapi pandangannya jauh ke depan. Kata kalau dia etirat kelakuan bubuhan wali majazub nih, makanya jualan tadi jangan sampai kita tapahwal wan buhan wali majazub. Nah mungkin pian dengan almarhum Kai pian mendapati bagaimana kelakuan sidin rahatan sidin hidup, tapi kelakuan sidin semuanya membawa barokah. Kelakuan sidin bawa barokah. Nah kalau ulun kurang tahu kisah sidin karena ulun kada hidup di sini. Ada aja pang mendengar sekilas kayak apa kisah-kisah sidin. Tapi pian menyaksikan bagaimana Allah Ta'ala menyembunyikan di antara orang-orang yang banyak ada hamba pilihannya semacam beliau. Allah berikan kelebihan kepada beliau. Walaupun kelihatannya aneh, tapi ternyata beliau dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya jualan tadi bila berhadapan dengan orang wali majazub ini sebuting yang paling kita jaga husnudzon, sangka baik. Jangan sedikit pun ma'etirat. Kenapa sidin ke itu? Kenapa sidin ke itu? Kenapa sidin ke itu? Jangan sampai terjadi. Kira-kira kada belelewas gin lah malam ini lah. Enggih. Mbah ini ampihan lagi nah. Asa ngalu dah bala. Tapi sama di Banjar panasnya di Makkah lah. Kenapa Banjar maka panas ini ya? Ulun hanya datang dari merasa maju ulun panasnya. Kayak di Makkah bang, kan ada berubah rasa. Rajin datang tak ke Banjar asa adem kayak itu. Ini panas. Full menghidupi AC di kamar ya tetap panas. Kan tidak boleh. Kurang pohon kayak wadah kita nih. Maka pemanasan global ini apa kisahnya? Atau jangan-jangan hati kita nih nang saling panas bepanasan lah. Naudzubillahi min dzalik. Ayo jaga persatuan kita lah, jangan sampai kita diobok-obok oleh manusia yang tak bertanggung jawab. Nah, jangan sampai kita dipecah belah oleh mereka-mereka. Kita malu dengan Kai Sabur nih. Kai Sabur nih sudah di dalam alam barzakh. Zahirnya sudah di alam barzakh, tapi beliau bisa mengumpulkan manusia berapa ribu nih berkumpul. Manusia latar belakang macam-macam. Ya alim, ya awam, ya jaba, ya habib, ya kada habib, ya lalaki, ya bibini, ya tuha, ya anom, ya orang mana-mana, sekolah pondok mana-mana, hadir majelis mana-mana, kok bisa kumpul berkat Kai? Kai bisa menyatukan orang banyak lah. Kenapa kita hidup nih pecah belah aja gawian? Supan kita lawan Kai. Karomat Kai bisa menyatukan manusia yang ribuan ini hadir. Supan, nah, supan bener kita nah hidup nih supan mun kada kawa bersatu. Nah husnudzon ini paling penting. Cerita terakhir itu pernah diceritakan ada seorang wali majzub yang pekerjaannya menciumi bibinian. Sidin wali jangan diturut. Ini bayi tadakaran mencium bibinian lah ada. Tontong acara hall berdiri di pinggir tembok lalu binian cium. Lalu binian cium. Mau nak kayak itu bang. Sidin ini wali tapi majzub. Gawian sidin nang bertentangan dengan syariat. Bila nyata tamu bibinian dicium sidin. Mau bujang, mau balu, bini urang, bini siapa tetap cium sidin. Jadi sidin ini berdiri di satu jalan, bila ada binian jaga sidin cop cium sekali aja kada mau ngucok dihimat bang. Jadi pas ketika beliau itu melakukan pekerjaannya na aneh tadi dilihat oleh ulama nang ahli hukum syariat. Menurut hukum syariat itu bertentangan karena melanggar aturan agama, haram hukumnya. Jadi ulama na ahli syariat nih sidin hafal Quran, hafal hadis, hafal macam-macam. Dia melihat siapa itu Sidin? Betakon orang, ujar orang guru itu wali di kampung sini. Wali ngapa Sidin? Bini yang diciumi, kada tahu di bini orang anak orang habis diciumi beretan. Wali nang apa? Waloh Sidin. Istilahnya kayak itu.
Intinya sidin ma'etirat kada percaya. Subhanallah, apa yang terjadi? Mulai sidin ma'etirat itu sampai kemudian beliau berpisah dengan wali tadi, beliau hafalannya hilang semua. Ya Qur'annya hilang, ya hadisnya hilang, bahkan Fatihah pun kada ingat lagi. Ya bayangkan biar, oh langsung diberi Tuhan adab nangka itu. Lalu sidin kada nyaman rasa, kayak apa aku nih sidin hendak beribadat, kada kawal lagi dah. Rajin Quran nih kayak makan kacang gitu, rakus baca Quran. Ini kada kawal lagi, Fatihah kada ingat lagi. Karena sidin masih bisi guru, alhamdulillah masih ada bisi guru. Nah itu untungnya orang guru masih hidup. Kawa curhat, kawa minta pendapat. Tulak sidin kepada guru. Gurunya kasyaf. Guru, kenapa hafalan ulun hilang? Padahal ulun melihat tanpa habibinian dada. Melihat apa-apa ke dada. Kok tiba-tiba hafalan ulun, Qur'annya, hadisnya semuaan hilang. Bahkan Fatihah ulun kada bisa lagi guru. Apa jar gurunya menjawab, oh jasidin, ikam tadi berjalan di mana? Jar gurunya mengkasyaf, ada ulun berjalan di satu jalan. Ikam adalah tatamu orang aneh tadi. Ada. Ujar orang wali, apa gawiannya? Menciumi bibinian. Mbah bang, hati ikam kayak apa? Ma'etirat bang. Salah pang itu guru. Nah, jadi gurunya, situ tuh maulah hafalan ikam hilang. Kayak apa guru? Supaya tak boleh hafalan. Datangi si wali tadi. Kami minta ampun lawan wali tadi. Dan turuti apa yang disuruh wali tadi, jangan menawar-nawar. Nggih guru singkat cerita sidin mencari nah kemana-mana orang wali majazub ngalih dicari tapi sidin tuh nyaman dicari di situ aja sidin berdiam menjaga binian, nyaman dicari pos sidin ada dah. Halo dituntut datang, tampun ulun minta maaf lawan pian karena ta'etirat pian. Jar si wali tadi sampai ditawakan sidin kan. Kayak apa caranya supaya hafalan ulun ini kembali? Ngaran wali majuzub bebarang jawabannya lah. Wali majuzub, kam jasidin lah hendak tabulik pulang makan kalimut ayam. Jujuran. Ingat pesan perguruan nah, jangan ditawar-tawar. Apapun yang disuruh wali majuzub, ikam jangan menawar. Makan kalimut ayam, jaka paha ayam kan nyaman. Ini kalimutnya dari disuruh kayak apa? Hah? Makan tak ada. Tapi ya sudahlah, namanya perjuangan, ingin mengembalikan ilmu seperti semula. Akhirnya beliau pun menukar ayam, menyembelih ayam, dibarasihi, yang lainnya disedekahkan, kalimutnya aja diambil. Ya, singkat cerita mungkin kalimutnya itu dibasuh, dibacam, kemudian dilapisi pakai sajiko. Nah baru kemudian digoreng, jadilah namanya kalimut ayam crispy. Ya Allah, entar rela kayak anda tatawaan hadapan pian. Kalimut ayam crispy. Bismillahirrahmanirrahim. Makan ada tahu dah, percaya pandir guru lawan percaya pandir wali tadi. Bismillah, kap makan. Ada tahu guk taguk. Jangan dimamah, jangan dibayangkan. Tak taguk sudah ranai. Mbah ditaguk, alhamdulillah. Tabulik barataan ilmunya. Ya Qur'annya, ya hadisnya, semuaan ilmu sudah dihafal. Kembali seperti semula. Pelajaran kepada kita, jangan sekali-kali ma'iktirat lawan orang wali majazub. Bisa ketulahan langsung tenang alihnya. Sidin tadi tuan guru alim ma'iktirat, hilang ilmu langsung. Ya apa pian? Ya bahasa wali majazub ini modelnya lah, model kayak gawian Nabi Khadir alaihissalam lawan Nabi Musa. Itu persis kayak itu tak? Di dalam surah Kahfi itu kan pertemuan Nabi Musa dengan Nabi Khadir alaihissalam. Nabi yang masih hidup sampai wayah ini, Nabi Khadir alaihissalam. Di dalam kitab ada beberapa nabi yang masih hidup, Nabi Khadir, Nabi Ilyas, dan Nabi Isa. Nabi Khadir, Nabi Ilyas, Nabi Isa. Nabi Isa kan di langit, tapi pacang turun kayaknya. Dua di muka bumi sini masih hidup. Dan ketiga-tiga nabi ini semuanya mengikuti syariat Nabi Muhammad.
sampai hari ini. Jadi Nabi Khadir beribadah dengan syariatnya Nabi Muhammad. Nabi Ilyas, Nabi Isa, nang masih pokoknya bila hidup setelah zaman Nabi Muhammad berarti mau umpati syariat Nabi Muhammad. Syariat nang ampun sidin tak hapus, kada tak pakai lagi. Nah itu. Jadi Nabi Muhammad hebat. Umat sidin kada hanya kalangan wali-wali, ada Nabi jadi umat sidin juga. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Khadir bertamu lah Nabi Musa. Nah, ini contoh antara si orang normal lawan nang jazab. Modelnya nih antara syariat dan hakikat aja nanti dipakai. Nabi Musa nekat bertamuan wan Nabi Khadir. Dan Nabi Khadir boleh umpat aku, tapi syaratnya jangan betakon. Kan bila betakon kita berpisah aja. Siap ya Nabi Musa. Tapi jadi Nabi Khadir ku kada yakin nih kamu nih pasti bahas kena. Oh, kada yakin lah lo lawan kau nih. Kada aja Nabi Musa, ayuha percaya habian apapun nampian gawi ulun kada betakon. Oke ya Nabi Khadir. Nah di sini nang menurut pandangan ulama Nabi Khadir itu bujuran Nabi, karena ada pendapat madahkan Nabi Khadir itu wali. Tapi jar ulama kada mungkin pang Nabi Musa beburuan wali, kada mungkin. Jadi kebanyakan memadahkan itu pendapat Nabi. Kada usah bakal lahiin lah Nabi Khadir itu Nabi wali disekong Nabi wali kada usah, lain urusan kita nginto. Nah iyanya kita Nabi jigen nyambat sudah nyaman dah mulai beheri dah tersambat Nabi ya lah. Jarang penyambat wali Khadir, jarang Nabi. Jadi pas sudah berakuran bila talanggar lah jan Nabi Khadir kita berpisah. Oke jan Nabi Musa naik ke kapal. Biasa sudah naik ke kapal timbul setengah jalan Nabi Khadir mau ambil kapak. Takoi tungkeh sidin di mukaan kapal. Nah jan Nabi Musa camoh nang ini nek. Kapal orang berbaikan ditungkeh pakai beturang. Oh Khadir apa betungkeh kapal orang. Nah ya Nabi Khadir sekali dia melanggar peraturan. Jarku tadi jangan betakon, jangan bahas terus ngene. Kada aja Nabi Musa gawianmu juga malah lain. Makanya aja Nabi Khadir jarku jangan bepandir, jangan membahas, dihatakan hagawianku. Udah kawa jadi Musa. Nah makanya aja Nabi Khadir udah kawa kita di bekawan. Udah berpisah sih dah kita. Kada jadi Musa minta ampuni ulun kada mau ulangi lagi. Oke jadi Nabi Khadir ku ampuni. Nah lalu kapal tadi udah di laut, lalu selamat sampai ke pelabuhan. Turun di pelabuhan berjalan. Nabi Khadir melihat kakanak halus. Riwayat pertama di Sumbaleh. Riwayat kedua di dalam tafsir itu dihangkupakan ke batu, kepalanya pecah. Kakanak halus, nang kada berdosa. Anak orang, lain anak Nabi Khadir lain, anak orang. Tumun di kepolisian kan pasal 338 itu, 338 ayat 2 KUHP itu, menghilangkan nyawa seseorang itu, hukuman penjara minimal 5 tahun bisa 10 tahun itu. Ya apalah, lain 340 itu pembunuhan berencana itu. Allah. Jadi tangkap sidin kakanak takui hangkupakan Nabi Khadir. Mati kakanak tadi. Ya Allah, jan Nabi Musa banget pada tadinya nih. Tadi kapal orang wara di kapak nih anak orang dibunuh. Astagfirullah jan Nabi Musa, kayak apa kisahnya kayak ini? Nah jan Nabi Khadir 2 kali deh gak melanggar. Dasar kada kawa Musa kita di bakawan, kada mau akur. Aku kayak ini, kamu kayak itu. Kada mau akur. Kada jan Nabi Musa. Ano ampuni sekali lagi. Ayo ha jan Nabi Khadir aku mau ampuni. Sekali aja lagi lah jatah. Abis ini bila kamu melanggar, no. Tidak ada kata ampun. Kita berpisah sampai di sini. Ayo ha jan Nabi Musa jalan ke kampung, lapar kalau parut nih, lapar sekalinya ada melihat rumah pina riot, rumah ini pina singgang, ditunjul oleh Nabi Khadir, ditunjul caget rumah tadi baik seperti semula. Bah jan Nabi Musa ini kada pintar nih nih.
Orang aja kan nunjul tuh minta upah nyaman makan itu nih nunjul wara diupah kade kahakunan han jenewe dan nyalahkan aku pulang nek gawian tuh kena mau kena bengkil terus aja jenewe dan cukup sampai di sini kita berpisah saja kam kada kawadah ilmuku kada samawan ilmu ikam. Oke ya Nabi Musa kita berpisah, tapi sebelum kita berpisah jelaskan lawan aku kayak apa maksudnya. Oh ternyata gawian Nabi Khadir berataan membawa hikmah. Kenapa maka kapal tadi ditungkih sidin di mukaannya sampai kelihatan hancur, sekalinya kapal itu berlayar melewati wilayah kekuasaan raja yang zalim, di mana setiap kapal yang baik pasti dirampas oleh raja. Kapal ini Nabi Khadir ampun 10 orang miskin bahaup inya bercari berusaha mun kapal ini diambil raja mepenya makanan baik ku hancurkan sedikit kena baiki bahasa kawannya mencari makan kau nih Musa ada paham lalu modelnya tuh lah kayak oh iilah Nabi Musa medei kita tadi salamat pas lalu tadi nah Nabi Hadir coba aja kau kapal baik tangkap buahnya karena kerajaan itu pasti menjaga kapal-kapal yang baik dirajianya diambilnya kapal tadi dirampasnya dibajaknya bajak laut lah istilahnya tuh kayak itu jadi Musa kada sampai lah Sidin mikirkan ke situ tapi Nabi Khadir sampai ke situ pikirannya akhirnya dipacah tak sampai jam 2 bahasannya jar Nabi Musa aku salah dari situ tadi bang membunuh anak kurang toh membunuh toh kada dibenarkan itu nah jan Nabi Khadir ikam nih kamu saya kada melihat aku melihat dah di Lauhil Mahfuz kakanak nih bila kena inya ganal inya nama ulah mama abahnya jadi kafir supaya mama abahnya selamat kada kafir kakanak nih selamat juga kakanaknya aku mati iweh ini kakanaknya masuk surga umanya abahnya masuk surga aku melihat Musa kau kan melihat jadi Musa salah pulang aku bujur kul hal yastawil a'ma wal basir samalah orang picak lawan melihat kada sama ilmunya lain pakaian Sidin lain rumah tadi pandang riot hakonnya membagiakan cuma-cuma kan apa karena di bawah rumah itu ada harta karun harta simpanan berharga yang diperuntukkan untuk 2 anak yatim Asram dan Suraim kalau kada salah namanya itulah dalam tafsir 2 anak ini ditinggali harta oleh abahnya supaya harta itu kada hilang jejaknya maka rumah tadi dibaiki lagi oleh Nabi Khadir ternyata itu rasanya yang meninggalkan itu datuknya yang ke-7 pun kada salah datuknya yang ke-7 itu bayangkan anak cucunya orang soleh kemudian jadi untung jadi nyaman berkat datuknya yang soleh makanya banyak istilah ulama yurzakul aulad bi taatil ajdad anak-anak ini dapat berkah berkat datunya bahari cangkal beribadat nah, makanya kita nih jangan sombong kita alim kita bisa itu dan ini mungkin berkat datu kita bahari nencangkal berdoa kayak kita nih ngapa ada dalam tapalit ngapa-ngapa tapalit doa pada Tuhan nah iyanya banyak tuh kayak itu tuh berhasil jadi sampai di situ Nabi Musa lalu berpisah dengan Nabi Khadir alaihissalam karena pandangan Nabi Musa kada sama lawan pandangan Nabi Khadir itu mun dipacah ke dalam dunia syariat dunia hakikat nah itu panjang pembicaraannya itu Nabi Musa nih istilah ulama syariat Nabi Khadir istilah ulama hakikat ini mau bersatu nih pendapatnya nih tapi orang kadang mau behual Sunan Kalijaga lawan Syekh Siti Jenar sebujurnya bermusuhan lah Sidin lah kada tapi pakaian lain Syekh Siti Jenar makai nang kayak Nabi Khadir Sunan Kalijaga makai nang kayak Nabi Musa nah salah nih kita gak sok-sokan anak makai kayak Syekh Siti Jenar aku guru kayak Syekh Siti Jenar juga ajar kenapa jurang kada sembahyang mbah Sidin kadang gerakakan kayak apa maka
maka guru nang sarabanya kita di alam nih, ya badiam kita, ya gerak kita, ya napas kita keluar masuk berataan kan biiznillah. Musidin kadang gerak akan guru nak ada bergerak ini anak sembahyang nah dasar berokowara guru nah pintar bandir pian pacah kaminteng dasar kayak itu bang liwar bang anu rancak bang kita tetamu nang kayak itu tuh. Tapi kan memang ada loh nang kayak itu tuh. Dan kada sedikit kayak itu nah. Tapi layau pemakaiannya kadang-kadang luput sama sekali nang kayak itu nah. Orang turuti Rasulullah, rehati Rasulullah Isra Mi'raj. Nabi mulai di bawah naik ke langit. Berdapat kalau tasyhaduz zat, tasyhaduz zatul lidzat. Zat betamuan maileh kada tapi bisa juga nah pandir kayak ini nah. Pertanyaan ulun, Nabi berenai lah di atas nang di atas langit lah. Sambatannya Nabi naik ke langit, Nabi berenai lah bulik kada Nabi bulik ujar guru Bahari menjelaskan nang di bumi ini af'al jasidin sampai benaik ke zat. Tapi ternyata apa? Di zat lah batahannya kada bebulik pulang ke af'al. Beturang kayak itu jalannya. Jadi imbah di af'al kena benaik turun akan orang. Nah kayak itu. Lalu Sidin mencontohkan semakrifat-makrifatnya manusia tidak ada kecuali Nabi Muhammad. Tapi Nabi mencontohkan sampai akhir hayat Nabi tidak pernah meninggalkan kefarduan. Apa yang menjadi rukun Islam dikerjakan oleh Nabi kita. Bahkan Nabi menambahi daripada sunnatnya sampai pecah-pecah kakinya Nabi Muhammad SAW. Apa kurangnya Nabi Muhammad? Kalau kita kadang mencontoh Nabi, mencontoh siapa? Ilmu naga itu memang ada, tapi contohnya kembali cerminannya kepada Nabi Muhammad SAW. Dan orang hendak ma'rifat itu kuncinya sebuting paling cepat. Yang disebut oleh baginda Nabi al-ilmu nurun la yaqdhifuhu Allah al-ilmu nurun yaqdhifuhu Allah ala qalbi abdi man ahab. Al-ilm bermakna ma'rifat, itu sebuah cahaya yang Allah tembakkan ke dalam hati hamba yang sudah ia cintai. Syarat orang supaya dapat ma'rifat sudah dicintai Tuhan. Pertanyaannya, bagaimana cara menggapai cintanya Tuhan? Kayak apa caranya? Oh, secara gamblang Tuhan nyambat di Quran. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Bila sudah mencintai Allah, umpati aku je Nabi Muhammad. Imbah mau umpati Nabi, apa jawabannya? Yuhibbukumullah. Pasti cinta kepada kalian oleh Allah. Kalau Allah sudah mencintai, berarti pacang dapat ma'rifat orang nih. Jalan supaya dicintai Tuhan, maumpati Nabi Muhammad. Jadi kembalinya kepada Nabi Muhammad. Setinggi-tingginya makom, kembalinya tetap kepada Nabi Muhammad SAW. Semuaan makom-makom wali, bagaimanapun tingginya pangkat wali, semuanya kembali kepada Nabi Muhammad SAW. Tidak ada yang melenceng dari jalur Nabi Muhammad. Namun jika kita melenceng, itu ngarannya tak jalur Abu Jahal. Nah jangan pakai telah mudahan kita selamat berataan lah. Nah jadi intinya nah ulun sampaikan malam hari ini, mun tatamu wali majzub banyaki sangka baik aja, jangan macam-macam, termasuk tidak hanya bertemu dengan wali majzub sangka baik, lawan orang-orang banyak pun yuk kita belajar sangka baik. Malam ini na panitia membagi nasib yang kada dapat sangka baik aja, lakuinnya kada melihat. Nah itu aja sudah. Kayak itu belajar sangka baik. Nah kayak itu aja sandal nih tapa huruf ayo aja asa beganal nah anu luau pakaian asa lain pun seorang sasak ini luau nih taganal pupurung sangka baik aja. Kalau kau sidin dasar kada melihat kayak itu aja, coba belajar sangka baik, insya Allah hidup bersangka baik itu nyaman pian. Nah itu aja intinya tah, mudahan ke ulun kau mengamalkan pian kau mengamalkan juga. Ulun minta rela amun ada salah ada khilaf, minta redha minta halal lan pian-pian berataan. Kita bertawassul kepada Allah melewati berkah kayak sabur. Mudah-mudahan ya Allah isyrah sudurana bima syarahta bihi suduras salihin min ibadik, wahdi qulubana bima hadaita bihi qulubas salihin min ibadik, wasaddid alsinatana bima saddatta bihi alsinatas salihin min ibadik.
ويسر أمورنا ويسر أمورنا ويسر أمورنا بما يسرت به أمور الصالحين من عبادك وقضي حاجاتنا وقضي حاجاتنا وقضي حاجاتنا وحاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات أهل مجلسنا وحاجات إخواننا المسلمين بما قضيت به حاجات الصالحين من عبادك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وبحرمة صاحب هذه التربة المباركة يا أرحم الراحمين. Mudah-mudahan semuanya yang hadir diampuni segala dosa-dosa, dipanjangkan umur, sehat walafiat, luas rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, nang tahu hutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya berataan pasian, solehin, solehat, kita berataan hidup berkat, selamat, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, berkat Rasulullah, berkat keluarga Rasulullah, berkat sahibul maqam yang kita hauli pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah tidak mewafatkan kita melainkan sudah memandang wajah mulianya Nabi Muhammad, dijemput oleh Nabi Muhammad inda sakaratil maut. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.